initiative yoko chibasari national government they go allocate chibesa ngenji kwenda se chibasari ege ko allocate chibesa county yamana goja yes ngenje county nero nebwate budget yae exactly wala mana koranga this time around ndiku chibeka basari yose jigatu chibeke chipara ga no bakonyora chikikibaka are you seeing that but then makanya my concern is anya na rose tie budget ngateba chipara chiko ire besa gete CDF ire besa gete kiango kire besa gete why don't I stick to that budget nda wana chibesa icho nyabege to 2 billion ese boro ishi chipara tigeka auditing yego korwa 2 billion echichiche chibe ku baboli na ki chibesa ichine kichia tumegete ebintu bya tumegeta so boro ishi chipara bire genuine digo buebe tenga bantu baro office na tariba na siasa ni wanasiasa ndio maana tunasema ndio maana watu tunangojea wabadilishwe ndio wade professionals basi mwagete na ndio mwanasiasa mmoja role professional wala sagete but once everything review una siasa vitu zinabadilika Hivyo hivyo epeji ya kano mwancho mwategeri ne peji ya gatano peji ya kane gechagete no roboti igoro una abantu bali barasobo mu bwa Kenya kwanza bokoragwa no musike deputy William Ruto nigo batabiri Raila Odinga na komochora mata karua tarigento abwana tategwa togeria sengencho tabasego yake gikobana na chikonyora chikura ko Mount Kenya nyorana Mount Kenya nigebwa to mubaro monene bwa bakichikura ba Kenya na kie kurwanirwa n'abana siasa bangi anene bali bakurwanirire kiruge kenene cy'uburai bwa Kenya na ekero abaraya bababere Raila Odinga na William Ruto bachora bakonyi babo Raila Odinga na arora konyora ogwa chwa okonene na ba Kenya singenjuni ga mochora mata karua number 1 singenjaro muswati number 2 asengenjon kurwa chinsemo cha Mount Kenya igobono obomo bwa Kenya kwanza bwarorire bakomatebera Raila Odinga na tabase gwetogeri gentekyo asengenjo batindi ile campaign chiabo asogo chekwebeka ange kobwa obochorio bwo number 2 mwancho motegereri no murigereria nerie na obomo bwa Kenya kwanza bwabire bogoteba marange na serikali gose obomo gose chikura nchikoibwa kumwanchereria Raila Odinga patirende goikabono nturanyora mbararu go saidi bonde bwensi go substantiate ya mangana yibago kwana Elena you have been here long enough chikura na chikona wao amanganaya Ruto ne kambia eba bwana Raila renge gukwana kera renge position so it's like ina akandu ketengaro abana inchi tutamanyeti bawo jbarona agweli no jigu igamangana